Ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Tɔlɔnyiwo, aƒetɔwo kple aƒenɔwo, miedo gbe na mi. Miawoe gale to dzi na míaƒe wɔnawo le abalẽ 1.1 tɔtɔ dzi zi ɖeka dzi. Azɔ ɣeyiɣi ade míatsɔ dukɔmenyadzɔdzɔwo ana mi nyatakakawo. Srɔ̃ɖeɖe kple srɔ̃gbegbe enye dɔdeasi si bla amegbetɔ abe kɔsɔkɔsɔ ene. Aƒetɔ Adzraku Agbesi eɖe nu me. Dɔe nye ame eye wòhiã be amegbetɔ ɖe sia ɖe nade asi nane wɔwɔ me. Savi Kɔdzo eɖe enu me ku ɖe etɔ ŋu. Elberaka Seles hamea eɖu nuŋeŋe nyitsɔ kɔsiɖagbe le hanɔƒea le Kpatefi. Esia nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Abe ale yi me ne gblɔm le nyatakakawo me la, edɔe nye ame eye ame sia ame le agbagba ɖe sia ɖe dzem be yealé dɔ aɖe ɖe asi hena eye kple ye ƒomea ƒe ŋkɔgbedede. Aƒetɔ Savi Dodzi, abɔdɔwɔla le Tivia, eɖe nu me ku ɖe ale si wòdze eƒe edɔa gɔme ŋu. Enɔ nye sane tsã kɔ nye kunɔ nye le nye kunɔ nye le va le suku me game nɔ nye va ku kɔ awa tu suku fo kunu mo mu gatsɔ va nye gatsɔ va kpɔna gan nye va ɖe asi kpɔ kɔ me gbɔ kama do classe nye ɖe eva na 10 000 ŋutɔ mo va sa portable nye ɖo tsɔ kpe kɔ 15 000 kɔ me kɔ démarrer, me kɔ démarrer ma gbɔ kɔ me démarrer a commencement ese ŋu me va kaba vɔ menɔna gbɔ ɖeka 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 kɔa mɛgbɔ de jour en jour a ele dzi amewo tsa va le si dzem kɔa ele dzi ɖeka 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 va na gbe vɔ tsa ame ɖeke me ɖo na gbe akplɔ ɖekae ko me va tsɔ nu kpe ɖeka ɖeka ɖeka, akplɔ ame eve, akplɔ ame etɔ̃ kaka va yi mɛ ka ɖo ƒe dzi tsã ne me asa ame zã so akplɔ ame nene ko me kpɔ be ele dzi eye nye ŋutɔ adzɔ dzi na ede dzi parce que revenu ke me kpɔna edzɔ dzi na ne activité me gawɔ activité bu tsã ke ma esɔ nye na nɔ ya gbɔ ma wɔ ɖo dɔ ne ya ku ɖo ya yi mia tsi amba dɔ ne parce que enyi base na nu sia nu ke ma wa. Ke ɖe ekuxi kawoe le edɔ sia me na wò, aƒetɔ Savi? Kuwo ke me dɔna koe ke nye nuƒlelawo ɖo la va fifi dzia ne nye me va li oa ne me da me ɖe agbagbɔa wogblɔ be amumu ne nyi ɖo kɔ dzina be yeadzo ne ŋutɔ va va gabu me do go le mɔ dzia nu ka tsi nye gaƒlena na ame la be ame ke le agbagba mɔ ne nyi ɖo ne me blena wo ne ŋuti wo gavana ŋutɔ nye tsã gaɖe nuƒlela ɖo la va la dzi be yeada agbo vɔ kɔ ŋutɔ nya nu yi dzi le le ta le agable amea le ŋuti mebla ame ɖewo ŋuti sugbɔ ye wɔ be ne ŋutɔ me le agbagbɔ adzɔ dzi na client nye sugbɔ vɔ ne nye meli oa ame ɖewo ŋuti vana tutu. Ke ɖe yɔyɔ kae nàte ŋu awɔ na sɔhɛwo kple dziɖuɖua, aƒetɔ Savi? Nu yi ma gblɔ na wo le nu ya me yi me gbãtɔa na nya nye ŋutɔ yi bena wono lɔ̃ woasubɔ Mawu, gbãtɔ no subɔ Mawu, eve gɔ̃a wono kɔ dzi be yeawɔe, wono kɔ dzi be yewoa ɖe asi kpɔ tsatsa alo wɔme nu wuwlui mɔwo, ɖe asi kpɔ nu mɔwo, wono tsɔ dzi be yeawɔ nu ya kafla nya matsi gblɔ be nu ya nu ko hena vana ma sugbɔ nyatsi ɖe adzo enya gblɔ ŋutɔ aƒe nye me le egbea ŋku srɔ̃nye ku vinye ta edzɔ dzi na mele fasi bena ice class nya matsɔ ne kakakaka ati ɖo ɖomi kaba tso aƒea nɔ mea me mele fasi lo vɔ ame koe gbea nyi sɔhɛwo le eye womele nu ɖe ne kɔ mo wa wolɔ̃ be yatsi lɔ̃ yaɖo ademe, yaɖo fetri, yaɖo xɔlɔ̃ nyewo le zã amewo le lome le enua xedzena ma si me wole si be alẽ tɔ nene wotsi wu nya ŋutɔ gasana nu ya wotsi wu nya nya wosana nu ya parce que wokpɔ na nu viɖe viɖe tsona me ta edze dzi na wɔn ŋutɔ tsɔ wu be yabe wɔ ame ɖe be fiaxa dɔ alo ɖeke susu ɖe na si gobi bena fiaxa la tsi yɔ sɔhɛwo, sɔhɛ ŋutsu alo sɔhɛ nyɔnu abiawo gobi be nu kawo dzi be awɔ eye ame bubutɔ ke lɔ̃ be atsa sia fiaxa ne ɖo tame nyuie le wa ŋuti ne kafa la tsɔ alafa 5, alafa 5 na ame ɖe be ne tsa sia la gbã la kpɔ ame wa nyui ɖe la kɔ alafa 1 ne ye wòalé ŋku ɖe ŋuti medɔ wɔwɔ le ƒe ɖeka me godo mea ne revenu va dze dzi nyui ɖea la tsi kɔ alafa 4 kɔtsa kpe ɖe ŋuti eye nya nye ke matsi gblɔ fiaxa be wòatsi wɔ akpe ɖe mía sɔhɛ ŋuti. Ke esia nye Aƒetɔ Samvi Edodzi abɔgblemenukudzrala le Tsevie ƒe enumeɖeɖe ku ɖe eƒe dɔa kple aɖaŋu si ye wòate ŋu aɖo na sɔhɛwo kple dziɖuɖua. Horizon nyagbeƒãɖeƒe ziɔ ƒe gbe. Kpatefi El Beraka Celeste Hamea ƒe nuŋeŋezã si wòde tomea va eme nyuie nyitsɔ kɔsiɖagbe le hanɔƒea le Kpatefi. Hakplɔla mawunyagblɔla Aziabɔ Kɔdzo Agblekpe eɖe nume ku ɖe wɔna ƒe taɖodzinu eye wòwɔ eƒe seselelãme. Taɖodzinu ne le azã sia nye ne le le Mawu sum ƒe sia ƒea le ada kpe ne Mawu eye míeyɔna be nuŋeŋezã. Ƒea me hafi menɔ te kɔa mekpɔ dzidzɔ ɖe wo ŋu. Hameviwo, amekpekpewo tso afiafiafiawo va ye meɖui. Mekpɔ dzidzɔ kakakaka aɖatsi do le ŋkume nam. Egɔme nye be nyemeka ɖe edzi be ate ŋu ava eme nene o. Mewɔ yɔyɔ ne ame yiwo mele ha ɖeka me kplem o. Nɔvinye Kristotɔ kpɔtɔewo kekeŋ. Eƒe yi gbɔnɔ mea, ɣleti ya me tutu mí gbadza ɖui be mele tsevie doa kekeŋ Kristo hamewo kekeŋ kpem be ne woakpe ɖe ŋunye ƒe yi gbɔnɔ mea, ne woagba wu leke alo. Ke esiae nye hakplɔla mawunyagblɔla Aziabɔ Kɔdzo Agblekpe ƒe numeɖeɖe ku ɖe taɖodzinu kple eƒe sese le lãme ŋu. Ke Mawu ƒe ame Egamɔ Kɔsi Joseph Amunuto Amehamea kplɔla eɖe eƒe seselelãme ɖe go. Mekpɔ dzidzɔ ŋutɔ. Egɔme nye be agbadɔ ya ewɔ ƒe blaeve-atɔ̃ ya mi meɖu azã ya tɔgbi nye nuku ŋezã kpɔ eye mi te ŋu ɖo ƒe ya me tɔa ye wòdze edzi mi va ɖui ya mekpɔ dzidzɔ. Amewo va eye nu yi mi dia mi ke ɖe eŋuti. Mekpe Tsevie dua kple Tsekpɔnutomewo, Togotɔwo kpata be ne ƒe yi gbɔna eye woava kpe ɖe mía ŋuti le agbɔsɔsɔ me ne wòagbate dze edzi na mí wu eya. Ke esiae nye Mawu ƒe amegã Mɔkɔsi Joseph Amunutoame hamea ƒe kplɔla ƒe seselelãme ɖeɖe ɖe go. Ke hameviawo hã woɖe woƒe seselelãme ɖe go ku ɖe wɔna ŋu. Aƒe be seselelãme nyi be azã nyɔ ŋutɔ. Leke mí doe be mía do azã ɖoa, mí ŋka ɖe edzi be ɖa te yi nene o. Ena ŋkpɔ dzidzɔ le dokuinye me. Ŋɖu ɣe kakaka se vivi le anyi me. Ame kpekpewo tsã woso teƒeteƒewo va. Mí do azã, azã yi ɖo ɖugbe nu nyuiɖe. Azã ezɔ nyuiɖe. Zi aɖekee wogblɔ va yi ene be, Míaƒe ha ke ne El Beraka Bere Elia nye Selesi hamea, mímeɖu azã ya tɔgbe kpɔ o. Tutu gbãtɔ ye míɖui le Kpatefi ƒe anyigba dzi. Dzidzɔ le míawo katã míaƒe dzi me be míekpɔ dzidzɔ be azã ya ete yi dzi eye wòwu nu nyui. Míeda akpe ne Mawu. Vevietɔ míeda akpe ne Tsivietɔwo katã eye vevietɔ Gabia Stone. Míeda akpe ne Radio Horizon tsã. Míada akpe ne Mawu. Mída akpe ne amewo katã va fi yi wotso va Mawu neɖe teƒe na wo eye ƒe yi ne gbɔna gbava ne míŋgba wɔe ɖe nɔnɔme nyuitɔa dzi ɖo. Ke esiae nye hameviawo ƒe seselelãme ɖeɖe ɖe go ku ɖe wɔna ŋu. Horizon nyagbeƒãɖeƒe ziɔ ƒe gbe. Srɔ̃ɖeɖe kple srɔ̃gbegbea nye dɔdeasi aɖe si bla amegbetɔ eye wòle abe hlɔ̃gbedekotoku ene. Kpakpla hã dɔe eye makplamakpla hã enye dɔ. Kristotɔwoa, woxɔe se be srɔ̃gbegbea ava eme to ahasiwɔwɔ ko me. Ke Aƒetɔ Adzraku Kɔdzo Agbesi, Eglise du Christ hamea ƒe agbonuglãwo dometɔ ɖeka, eɖe nu me gblɔ be. Nu ɖeka koe ate ŋu ahe srɔ̃gbegbe va, eyae nye ahasiwɔwɔ. Mateo ƒe agbalẽ ta 5 kpukpui 52. Ke nye la, mele egblɔm na mi bena, ame sia ame si ke aɖe asi le srɔ̃a ŋu, evɔ menye le ahasiwɔwɔ ŋuti o la, eyae na wòwɔ ahasi. Eye ame si ke aɖe nyɔnu si ŋu woɖe asi le la, ewɔ ahasi. Esia gɔme nye be mi mate ŋu aɖe asi le mia srɔ̃ ŋuti le susu aɖeke ta ne menye le ahasi ɖeɖe dzaa ko ŋuti o. Nyɔnu aɖe si ŋuti woaɖe asi le evɔ wònye be mewɔ ahasi o la, eye ŋutsu si ayi eɖeƒee la, ŋutsu ma awɔ ahasi. Eye Mawu ahe to na ame siawo elabe srɔ̃ɖeɖe le Mawu gbɔ ya la, srɔ̃ɖeɖe menye ɣeyiɣi aɖe ƒe nu ko wònye o, ke agbe blibo la katã ƒe nya ye. Esiae nye Aƒetɔ Adzraku Kɔdzo Agbesi Eglise du Christ hamea ƒe agbonuglãwo dometɔ ɖeka ƒe numeɖeɖe ku ɖe ahasi kple nyɔnu gbegbe ŋu. Egbe ƒe ŋkekeawo mea, ame geɖewoa, wova tsɔ amenubeble kple amedzizizi na gbɔdɔdɔa alo haselmasesue wɔ woƒe dɔ eye wole amewo dome gblẽm le nusia wɔwɔ me. Aƒenɔ Ayite Marie Bonfondaine hatsotsoa ƒe akametiwo dometɔ ɖeka le Adangbea. Eɖe nu me ku ɖe wɔna sia kple ame siwo wɔnɛ ŋu. Eya enyi nɔnɔme ɖe ke wowɔna ate nyi be wòle na nu ɖevia loo alo wòle wɔ nɔnɔme ɖewo ɖo ɖa ɖevia gbɔ kple su bena ate ŋu he be susu va gbɔdɔdɔ gbɔ. Míkpɔna be ŋutsuwo wɔnɛ sɔwu sɔ ɖo na tugbedzeviwo alo ɖevi nyɔnuviwo gbɔ alo míkpɔnɛ le sukulukpawo me titsawo wɔna nene be nɔnɔme ɖo ɖa woabe sukuluviwo gbɔ alo dɔwɔƒewo dɔkplaƒewo dɔƒetɔ la wɔ nene be nɔnɔme ɖo ɖa apprenti ke le ye gbɔa míabe ƒomewo me ŋutɔ tsã míakpɔ be yatavi ɖe nyinɛ ɖe alo oncle ɖe alo dzilawo ŋutɔ tsã wowɔna nene be nɔnɔme ɖo ɖa woavi nyɔnuviwo gbɔ zã ɖea la lé anɔ nɛ to fie zã ɖe la lé alime nɛ to fie ewɔ vi ɖe la be hã eko nu kaka la sɔ asi da ɖe ata dzi nɛ ewɔ ɖe la be hã va xɔ kado ya alo va kplɔ xɔme nam nɔnɔme wɔn keke wɔn alo adzi asi ɖevia ɖevia mu le lɔn vɔa wòla nɔ gblɔ gbɔdɔdɔ be nyawo ɖo tome nɛ kakakakaka ela va tsaka su na ɖevia ke apo be taɖodzinu ko nyi be leke la gbe wɔ ɖo kaka ya te dɔn nene be via gbɔ. Ke ne le alea ɖe afɔ ka ame si dzi zim wolea ate ŋu aɖe hena ŋudzedzekpɔkpɔ le kuxi sia me. Egbea ŋutiɖuɖuawo wɔ sewo da ɖe ke ye hena to na nene be amewo wɔna azɔli yɔ ɖo ɖa míavi tugbedzeviwo gbɔ be asɔ gblẽ agbedome na woea. Ye míabe sukulukpa dzia míɖo nu ɖe le bonne foi mi yɔ be mécanisme de protection. Mécanisme wa ne ɖevia tugbedzevi ye be titsa le wɔ nene be nɔnɔme ɖo ɖe egbɔa míkpɔna be ne ɖevia le gbe dziedzia eva zina titsa dzi bena ga ne mo wa note ke be la na ɖevia tsã nota ɖevia wɔ dɔ nyuie ɖe vɔa ŋdza ne note nyuie ɖo kple su bena yi le biɔe nu ɖe vɔa ŋkpɔ le sɔe na yi o eya ɖevia be sukulu be enua dza tsaka wa ne ɖevia bɔ nua ela va gblẽ le eɖokui ŋuti donc tutugbã ela ƒoƒo la gblẽ na wɔ be major mi gblẽ na major a major asɔ nya sɔ yina major général ne wo te kpɔ solution wa ke wa ela ɖo miabe directeur gbɔ eye woabe directeur gbɔa directeur la yɔ association des parents d'élèves dzilawo be comité ko do anyi kpɔna sukulu be nyawo gbɔa wola yɔ wo na anyinɔnɔ woayɔ nene be tsitsa wa ƒoƒo nɛ ne egbe be ma se nu gɔme wa ke wa nya la ɖo inspecteur wo gbɔ kpoa mikpɔ be ne inspecteur tsa wɔ do kpo kpoa hã wola sɔ nene be tsitsa asɔ na esetɔwoe nyi miabe sɔdzawo alo justice ba amewo kawo nɔe mi pilote miabe projet de non violence sur 3 ans mikpɔ kawo ke ye gbea nene be tsitsa wɔn ke mi he to na wo vɔa wova trɔ zu miabe partisan alo partenaire woawo ŋutɔ le ƒoƒo so nene be nuwo ŋuti donc egbea le sukulu ba kpadza ye wɔn le communauté mia miakpɔ be CVD wo le efiɔwo le wola te va se sɔ nya wɔn gblɔ na dzilawo kpoa dzila ezi edzi be ne ƒu du kaba ba sɔ nya yi va kpɔ CVD woakpɔ fia ne wokpɔ fia woanɔ anyi ne woa eto ehe kelia woahe na nene be amea ne wokpɔ be ah enɔnɔmea mate nɔ te o amea gbe to nu sesea ke wa woya yɔ sɔdzawo alo la kplɔ amea yi justice ye fiaha be se wa la frappe eya wa ehena prison vana. Esia nye aƒenɔ Ayite Marie Bonnefontaine hatsotsoa ƒe akametiwo dometɔ ɖeka le adãgbe ƒe enumeɖeɖe kple aɖaŋuɖeɖe na amedzizizi alo amenubeble na gbɔdɔdɔ kple ame si nu woble na gbɔdɔdɔa awɔ. Ke sia dzie míase dukɔmenyadzɔdzɔwo ɖo ade akpe na mi ɖe míaƒe todzinɔnɔ ta. Kaita Muzu ewɔ mɔɖaŋudɔa. Amedivlo Sylvain ye gblɔ wo na mi. Gake tso fifia nazã gawi ɖekea minɔ to dzi na míaƒe ewɔnawo.